kecilnya ya guys, yang pergi melaut dan sudah pulang akan ke pelabuhan memparkirkan kapalnya. Ya guys, mau mencari ikan. Guys, kapal kecilnya guys datang lagi guys. Guys, ya guys, kapal kecil dan itu ada yang memancing ikan laut di pinggir laut. Guys, datang lagi guys, banyak ya guys. Tuh guys, tuh guys, tuh guys, tuh. Ada yang kapal belum jadi dan ada yang sudah jadi. Kalau buat perahu itu ada tekniknya guys, terus tekniknya pintar membuat perahu jumlah orangnya tidak banyak ya guys. Itu pulang mencari ikan ya guys. Tuh ada kapal yang belum jadi ya guys. Ada kapal yang belum jadi. Oke, sekian dari saya, terima kasih. Jangan lupa like dan subscribe, komen di bawah ini ya. Terima kasih.